Ikibazo catawe gushikirizwa muri uwo mugwi ni ikibazo kijanye n'umuhinga bashizeho ajejwe kuraba agateka kazina muntu mu Burundi. Ico kibazo nibaza ko cishuwe inshuro nyinshi cane. Murazi ivyo ingene vyatanguye, ni igihe isi yose wamenga iri kwishaka kurwana n'Uburundi, bakarondera rero ushaka kurya arondera imboga gukoza. Reka rero turondere inzira tworonderamwo abantu bacafuza igihugu kugira turonye aho tugica. Hanyuma rero ico gihe igihugu c'Uburundi carerekanye aho gihagaze. Igihe rero ijya nama yaba, twebwe murazi leta y'Uburundi ntiyigeze ishyigikira uwo mugwi. Ibintu rero utazi ingene vyatanguye niyo bihereza, none uca ubivuga ko iki? Jewe ndazi yuko muri bo hariho uwigeze kunyegera arambaza ngo urumva ngo urya mugwi basi tuwukureho, ngo mugabo ngo duce tuzana uwundi muntu. Nja ndamubwira nti urugamba utatanguye ntumenya n'ingene ruhera. Nimwe muzi inyungu mubifisemwo. Twebwe igikuru nuko mu Burundi tuzi ko hateye akazina muntu kubahirijwe gute. Nico gihugu ca mbere nibaza kw'isi cashizeho, novuga nti ingomero zose zituma agateka akazina muntu gashobora kubahirizwa, hagize n'uga honyora bica bimenyekana ubwo nyene. Ene murabo bwa mbere dufise leta twise leta mvyeyi. Uburongozi bw'igihugu nta kindi bujejwe atari ugutunganiriza abana b'u Burundi, kubera usanga naho nyine amaso yabaye make y'abarongoye urwego nshingwabikorwa rwa leta, duca dushiraho izindi nzego, duca turashyiraho urwego rw'umuhuza w'Abarundi aguma aza arumviriza abenegihugu ko ari ubahohotera, kugira ngo ace arya akara uburongozi bw'igihugu kugira ngo batunganirizwe. Duca dushiraho hari inama nshingamateka, iyo nayo iraraba agateka kazina muntu, n'inama nkenguzamateka iraraba agateka kazina muntu. Duca dushiraho urwego rujejwe vyihariye, umugwi wigenga uraba ivyo agateka kazina muntu, CNDH. Tuti ivyo ntibikwiye, ahubwo dushireho n'abandi. Hariho umugwi ujejwe kuraba ubumwe bw'Abarundi ingene bwifashe, umugwi w'igihugu. Turasubira tuti naho nyene hari n'uwundi mugwi wundi witwa Observatoire National uraba ivy'agateka, ibijanye na jenoside n'ubundi bwicanyi bubaho. Izo ni inzego zose zijejwe kurereka kugira agateka kazina muntu kubahirizwe mu gihugu. None ga yemwe, kuja kurondera ngo ugerekeko izo zindi nzego zose, nta kindi ubu upfa uti none twogira tworondera imboga gute dukoza kiya gihugu? Kugira rero tuzirondere, reka turondere abazoza baragereka ko inkono ishushe igihugu c'u Burundi. Twebwe rero ivyo bagira ni ivyabo. Hanyuma iyo tugeze gukorana ibikorwa, ibiryo shyirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya wariko uravuga, igihe bo bazoba hari abantu ivyo bikeka ko mu Burundi habaye ihohoterwa ry'agateka kazina muntu, bazotubaza, hanyuma tubereke ivyo bariko baravuga ivyo ari vyo. Burya rero abantu ntibaranamenya n'ivyo vy'agateka kazina muntu. Erega n'ibi vyo gutunganirizwa niko gateka kazina muntu. Ndabaha akarorero nk'urya muntu bahohoteye, mwumva ko yari inkozi y'ikibi. Umuntu afatiwe inkozi zitanu mu nzu iwe, mwumva ko yari inkozi y'iki, mugabo baramuhohoteye. None ni kubera iki baciye baca imbere y'ubutungane? Wabigize yagiye kubera leta y'Uburundi itegereza gukingira agateka kazina muntu. Ni rero twebwe nta bwoba dufise ngo ibihano. None burya ni ngombwa yuko dutegerezwa gufashwa? Hari aho vyanditse yuko ishirahamwe rya Buraya ritegerezwa gufasha Uburundi? Je nari kuvuga ari ibihano, iyo baba bafise imigozi bagaca baza bakaboha Uburundi, niho twaba dufatiwe ibihano, canke bakabuterura bakabujana mu gasho, niho baba dufatiwe ibihano. Mugo umuntu yari yapanze kuzogemurira umubindi w'urwagwa, agaca avuga ngo ndabihevye, mbere sinzowukuzanira, umugira iki? Si ugushaka kwiwe? Ntiyizanye ugushaka kwiwe, agenda ugushaka kwiwe. Rero Abarundi nagira ndababwire, ntituriho kugira dufashwe. Nababwiye ko dufise umutahe ukwiye. Abarundi tuve hasi muri, ariko twe tutazofasha ibindi bihugu. Abarundi, jewe ndabizi neza, tuve hasi, twebwe tuzofasha ibindi bihugu, kandi navuye hasi. Nico gituma nahagurukiye ubutunzi bw'igihugu. Tubanze ubutunzi bw'igihugu bwose tubwegeranye, hanyuma tubukoreshe mu bugwaneza. Dufate ujya mutahe dufise, ubutare n'agataka, tubanze tubuhingure, natwe dushore hanze. Muzobona twebwe dufise itunga riturengeye gushika aho tuja gufasha ibindi bihugu, kuko nuno munsi cyose nemera ko turabo turi abantu bidoga gusa, nta bworo dufise, turi abantu bidoga. Ivyo yo kwidoga rero navyo mumenye ko ni inkwezi y'akarongo. Umuntu niyo aba atunze ntamenya ko atunze. None ndababwire, abantu bahora bibaza ngo bariko ndahuguza. Namwe genda mu kabare mwumve ahari imyidogo myinshi. Si mu kabare? Mu kabare hajayo umworo, uza wumva ariko anywa Heineken, ngo ubu bukene turiko ngo tuzobuvamwo gute? Ariko anywa Heineken mu kabare. Murazogera mwumvirize imyidogo ibera mu kabare, imyidogo ibera mu marigara. Ntibariko barakora ikintu na kimwe, mugabo bariko baridoga ko bakenye. None mwari muzi ko tuzotunga gute twicaye? Umwe wese ntagire icyo akoze turabe. Muranumviriza abo bakorera igihugu bita abakozi ba leta, hageze yuko bapasura bose bararira. Kubera iki? N'abantu bamenyereye kurya batimbuye. Jewe murazoza murabe, jewe mfungura ivyo nkora iwanje. Jewe ndose akaruhuko niruka mu mirima kuraba ko ibintu biriko bigenda neza, kuko mvuga nti ntegerezwa gutunganya neza kugira abana banje nze ndonke ico ndabaraga. Ntegerezwa kumva yuko jewe ninaheza ikiringo canje nca nitahira nkaja mu vyanje. Je naravye itunga turigendana mu ntoki. Uwo mutima rero wo gufashwa mubanze mukuremwo mu mutima, muvuge muti natwe dutegerezwa gufasha ibindi bihugu. Dutangure dukore, murabe yuko bidaca bigenda neza. Bizoca bigenda neza, ntiwirirwe rero muragira ibibazo bijanye n'iki mwavuze c'amadevize. Burya mwe muricara mumenye amadevize yapfa kubera iki? Muhora mubona mugiye ku isoko hajya bimwe mwita isoko yirabura, ngo ukajana ibihumbi, ujanye umuriyoni, ngo ngiye kuvunja ngo ndondere amadevize. Muzi yuko ibanki nkuru y'igihugu afata amarundi akaja kurangura amadevize hanze? Ntibikunda. Amadevize n'igihugu nyene kiyizanira, niyo abakenye twiga ingene tuyazana. Ehe, ntuze kunanirwa no gushora ishu hajya hakurya ibuvira zikatuborerako. None haya amadevize, genda mushora hanze kugira uronke amadevize. Ushora hanze hanyuma ukayarangura. None rero mpamagarira Abarundi twese dukore, tugire umusesekara, duce tuwushora hanze, murabe yuko tutaronka ayo madevize azobabonetse. Ivyo tuja kugura duhiga amadevize, kubera ko tutabihingura aha mu Burundi. Dufise ubutare bw'icuma bwinshi cane, bwinshi. Dufise ubutare burimwo aluminium, uburimwo fer, dufise vanadium. Ivyo vyose, ivyuma, aho kubikura hanze twari dukwiye kubihingurira ngaha, mugabo tuguma tuvuga ngo tuzobikura hanze. Murafise amadevize. Ndababwire rero, uwo mutahe dufise tuwukoreshe, twese dutunge. Ukaza wumva rero ngurumva ngo n'ibintu vyaciye bizimba. Kubera iki? Ni ukuvuga ntitugwize umwimbu. Iyo tuba tugwize umwimbu tuba dushora, dushoye duca turonka ya madevize, ugasanga igitoki giciye kigura umuti, igitoki giciye kigura isima. Murambaza abantu niko turaboro. Isahani y'indya igurwa ngahe muri resitora y'ini wacu? Mwomenya ari amadolari angahe isahani y'ivyo kurya? Mugana babwira, ivyo kurya twebwe bigugwa amahera idolari rimwe ry'amarundi, idolari rimwe ry'abanyamerika. Iyo sahani igurwa amadolari 50 ugiye muri Amerika cyangwa ugiye muri ibyo bindi bihugu. None wumva ari ndatunze? Nuko tutaramenya ingene duhiga ayo madevize. Rero muravye ingene ibintu bizimvye, nivyo birumvikana yuko tutaba twagwijije umwimbu. Hanyuma nagira ndabwire, muganda nagira n'ikimenyetso cy'ubutunzi. Mwidogera ko buseko isima yazimvye, genda muzunguruke Uburundi bwose, buri mu ma chantier, bose bariko barubaka. Hari umuntu yubaka ari umukene, abana baraye ubusa? Hari umuntu agura inzu, agura amabati, abana baraye ubusa? Nibi ni ikimenyetso c'iterambere. Ubu rero dutangure isima ngaha. Dufise ibyo gukora isima byinshi cyane, turakwiye nk'amahinguriro ane y'isima, natwe dushora isima hanze, kuko ndabwije ukuri, nka mu Cibitoki uravye ibihari byo hingura isima, naho twamara imyaka 50 ntitwaba turabimara. Kayanza, Ngozi, Rutana, hose hari ibintu bivamwo isima. Muga ntidushaka kugira amahinguriro, tuyakore, duce dutera imbere, ibintu byose bizoca bizimbuka. Murazoraba mbere igitoro nagiye n'uwavuga ngo kirakenye. Uburundi bwagumye buzana igitoro ahubwo kiruta ico twazana mu minsi iheze. Mugabo namwe mufise ibinywa igitoro vyinshi cane, abantu barateye imbere. Ruguru bagenda n'amakinga, uno munsi bagenda n'amamoto, ntawe ugishaka kugenda n'ikinga. None moto ntinywa igitoro? Ruguru abantu bijukiye uburimyi, bagaca bagurisha, bakoresha amamoteri yo kuvomera. Ubu utagira amatara acagura imoteri yo kwatsa amatara. Ivyo byose bisaba igitoro. Iyi miduga ngaha binjiza ni myinshi cyane. Ivyo byose ni ikimenyetso mwashaka c'ubutunzi, ni ikimenyetso c'ubutunzi. Byumvikana neza yuko rero amadevize nitwayarondera twebwe nyene bizogenda neza. Murazi kawa icigugwa uyishikanye ku isoko? Umuhwi murazi icugugwa uwushikanye ku isoko? Dushore turore amadevize, hanyuma duhingure, dushore ibintu hanze. Ibindi navyo urumva duca dukoresha ivyo twikoreye. Nyene icubahiro, tukiri kuri ico nyene c'amafaranga mvamakungu, yabajije ikijanye n'amazu y'ubudandarizo bw'ayo mafaranga mvamakungu. Amasoko y'ubudandarizo, none mbe badandaza ivyo batagira? Je nabajije ntihagire uwunyereka Umurundi w'umudandaza w'amahera. Jewe w'ukuri umudandaza w'amahera anyereka aho arangurira, anyereke n'ingene ashora.